masana amtengo wapatali, masana alelo pa 24 Juni 2022 pamene tikhale tikuyamba kuyang'ana ndi kulingalira mawu a Mulungu pamutu onena kuti moyo wauzimu koma opanda nawo chidziwitso choyenera chimakhala chipweteko. Zambiri siziyenda kunena kuti munthu akakhala nkachidziwitso kochepa pa zinthu koma namakhala nazo biza kwambiri ngati kuti amadziwa zochuluka, munthuyo amadzipweteka yekha popeza mmachitidwe ake a zinthu amakhala olakwika. Achulukilenji wanthu okondedwa pa nkhani ya uzimu imene adangwirako kagawo kochepa, adangwirako kanusu vesi, chidziwitso chawo nchochepa kwambiri. Koma tu iwowo okondedwa pakuyipa kwawo pa zimenezo akuvulaza moyo wawo. Moyo uno zambiri sizikuayendera, adadzipikira fundo zikuluzikulu zodzipweteka zodzipsinja akuti pomvera mawu a Mulungu chonsecho sakumvera moyenerera. Chasowa pa zochitika zawozo nchidziwitso choyenera. Okondedwa, zoterezi zimangozunza moyo naoneketsa uzimu ngati chinthu cholakwika. Lero lino okondedwa, phunziro nambala 1 lichokera pa Aroma chapter number 10 kuyambira ndime yake yoyambirira mpaka ndime ya namba 4. Mawu a Mulungu mchicha wa chalero akuti, abale, chokhumba cha mtima wanga ndi pemphero langa kwa Mulungu ndi chakuti Israeli apulumutsidwe, popeza ndiwachitira umboni kuti ndi achangu pa zinthu za Mulungu koma osati mwachidziwitso, pakuti sanadziwe chilungamo chochokera kwa Mulungu ndipo anafuna kukhazikitsa chawo. Iwo sanagonjera chilungamo cha Mulungu. Khristu ndiye mathero a malamulo kuti aliyense amene akhulupirira akhale olungama pamaso pa Mulungu. Ameni. Okondedwa, mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti munthu wojijilika pa zinthu zimene sazimvetsa amakhala wali umazeni. Munthu amene amatangwanika amajijilika koma pa zinthu zimene iyeyo sazimvetsetsa amakhala wali uma pakusamvetsa kwakeko. Munthu amene ndi Mkhristu koma chonsecho kuti kodi kukhala Mkhristu nchiyani, kumafunika kuti munthu yatani. Okondedwa, amakhala munthu wali uma lomadzitchula ndi Mkhristu oyenerera koma chonsecho akumbwita pa zinthu zimene Khristuyo amafuna. Ali pambiri okondedwa amene ngali uma kwambiri zedi pa zochitika za moyo wauzimu ndipo mwatsoka samvanso za anzawo. Iwo amatenga ngati kuti fundo zimene akutsatirazo ndi zenizeni koma chonsecho chavuta nchidziwitso chitsanzo. Ndaonapo anthu ena ankanena kuti ife timapha ziwanda ndi pakamwa nkumafika pomaombetsa mitu yawo pansi mpaka natu milomo kusupuka pachipumipa kusupuka kwambiri zedi. Powafunsa nkumati muchitanja akuluakulu akuti tikupemphera ndipo imeneyi ndiye stayilo ya vumbulutso yopha ziwanda ndi pakamwa. Fufuzani m'malemba, machitidwe oterewa alimo mpati pamene Khristu Yesu adanena kuti iphani ziwanda pochita zimenezi. Okondwa, anthu adadzipweteka ena mwa iwo adakazindikira kuti akuluakulu kungodzivuta koma pamene amakazindikira nkuti adzipweteka adzivulaza kwambiri zedi. Kusowekera kwa chidziwitso kudazunza motere. Koma nthawi imeneyo kuti walangize amakhala anthu amakani okondedwa, amakhala anthu odzipopa. Siziyenda okondedwa kumajijilika pa zambuye chonsecho uli nkachidziwitso kochepa umangodzivuta muzambiri. Okondedwa, oterewa amadzitenga ngati okhoza pa zochitika chonsecho akusemphetsa machitidwe a zinthu. Izi
zimawatayitsa nthawi ndi kumudzala kukhulupirira pa zinthu zimene nzolakwika. Ochita zoterezi okondedwa amataya nthawi ndipo amadzidzala kudzikhulupirira pa zinthu zimene akulakwitsa. Akuzikakamira koma chonsecho iyeyo ndi amene akulakwitsa. Ndaonapo ine wena akuti kamba kauzimu kwambiri zedi kuti thupiri adawerenga kuti ndiyo kachisi ya Mulungu ndipo Mzimu Woyera agonera mmenemo, n'chifukwa chaketu mpaka nakumakana kuti apite ku operation akathandize. Akuti kachisi wa Mulungu sungamamukozekozenso ndi mipeni ngapena ndi mankhwala a dziko lapansi iyayi, mpaka nati kumavutika nazo zinthu zoti adakatha kuthandizika. Taziona zimene munthu kuti koma awawa kuti sanga wathandiza moti akuti iya inga uzimu zedi akuti adawerenga vesi lakuti thupi la olo ndi kachisi wa Mulungu, mwa ichi dokotala alibe gawo pa kachisi wa Mulungu. Kwazunza mmakidwe a zinthu chifukwa chonena kuti chachepa ndi chikhulupiriro chawo cha chidziwitso pa mawu a Mulungu. Koma nowo kuti mwauze samamva olo pang'ono, amadzikhulupirira, zimawapyala kudzikhulupirira pa zinthu zimene iwo alakwitsa. Moti akamaona ena akuzichita amaona enawo ngati olakwa namadzitenga kuti iwowo akukhoza. Achulukire njambiri otere masiku athu ano amene akuona banja ngati tchimo, akuona kugwira ntchito ngati tchimo, akuona kugula galimoto ngati tchimo. Vanthu okondedwa amene akuona ngati kuti kupempherera ku nyumba ndi tchimo, koma ali ndi malo apaderadera kuti mzimu amapezeka kumeneko. Ayiwala mawu a Yesu Khristu akunena kuti Mulungu ndi amene amayankha pemphero. Tamundimva okondedwa, ndili ndi mawu masana lero kuti ndikuchepa kwa chidziwitso kwa munthuyo kumene kumamunamiza namadziona ngati akukhoza. Iye sadziwa kuti sadziwa, motero amakula mtima ngati amadziwa. Iyi ndi ngozi, ndi ngozi. Ikukhala ngozi chifukwa chiyani? Munthu okula mtima chotere saphunzitsika. Munthu wamakani wotere samva konso zavena. Okondedwa tikufika ndi malingaliro otere kuti tikhoza kuphunzira izi chifukwa ndi ambiri mdziko muno amene adzika pa mulingo ngati akudziwa zinthu chonsecho sadziwa kalikonse, ndipo mwatsoka amakananso kuti aphunzitsidwe. Iwo amafuna adzikhala ophunzitsa anthu ena koma chonsecho sazidziwa, sazimvetsa ndipo sazichita moyenerera. Izitu zapweteka anthu ambirimbiri, masautso ena amene anthu ena akudutsamo lero ndi mmene monenetsa ndi chifukwa cha kuchepa kwa chidziwitso kwawo kumene kudafikira apa, kudafikitsa apa. Mawu a Mulungu ametawerenga, Paulo ali kudandaula akunena kuti chokhumba cha mtima wanga ndi pemphero langa kwa Mulungu ndi chakuti Israeli apulumutsidwe. Akumulirira Israeli koma yeti Israeli ngodzichilika mmachidwe a zinthu zina zimene pozichita akuti akukhoza. Amatha kusonkhana ndithu ndikumachita zinthu ngati kuti akuzimvetsa bwino, semba akadapelekabe komano izo akuchitabe zakuti Khristu Yesu adaperekedwa ndi kuti iyeyo ndi mpulumutsi, koma iwo osamvetsetsabe. Akufika pomanena kuti iyayi tikadadikirabe mpulumutsi wathu. Mukudikira ndani? Adabwera kale. Iyayi zimenezo feyayi tamvetserani, mukungosautsidwa. Nchifukwa Paulo akudandaula khumbo langa lakuti Aisraeli awawa amene adakakakamira zinthu zimene nzosawathandiza apulumutsidwe.
iwo akudzitenga ngati kuti ngopulumutsidwa, koma yeti akuchita zinthu kamba kosoweka chidziwitso. Akumnyoza Yesu ngati mwana wa Mariya, ngati mwana wa Yosefe chabe, ngati mwana wa mpalamatabwa, osadziwa kuti ameneyi ndiye Khristu olonjezedwa uja. Kusoweka kwa chidziwitso kwawoku kukuwapangitsa kuti adzidikirabe, kuti adikire wina, yeti winayo adabwera kale. Vuto tuyili kuli ngati kuti munthu ali pa ulendo opita ku dera lina, nde basi yakumeneko imakhala imodzi yokha, ndipo yafika iyo nkumati iya ine sinkwera nawo iyi yakulitsa ndikirapo yochepekerako. Kodi mumadziwa kuti basi imene imapita msewu umenewo imakhala yayikulu bwanji ndipo imaoneka bwanji? Iya indamva kuti imakhala basi, nde munthu mwangamu singakulitsa anga iyi. Okondedwa, munthu amene sanyamuka ndithu chifukwa wasoweka chidziwitso. Ngakhala akukula mtima pa izizi, chasowa mchidziwitso chake, ndipo munthu yasautsika. Ndi mawu masana lero alipo ambiri okondedwa amene akudzitenga ngati adapulumutsidwa pakugwira zina zimene sizopulumutsa. Nkutheka akusiya Yesu pambali ndi kungogwira kukhala membala wa mpingo, ndetu tukakaka kulikweza dzina la mpingo wawo. Ayiwala kuti mpulumutsi ndi Yesu, si mpingo wawo. Izi zikungokhala chipweteko izi. Alipo okondedwa anthu amene Yesu amusiya pambali, ndipo alikakaka kungogwira zochitika za kumpingo kwawo. Akulimbikira pa zimenezo, ndipo kupanda kuchita zimene akuti adalamulidwa kumpingo kwawo. Iwo amati munthu amene si Mkhristu. Koma afunseni, kodi mudalandira Yesu Khristu ngati mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wanu? Akana ife ayi, ife kumpingo kwathu timatsata izi. Ndimati tinanena mawu otere, okondedwa, Khristu Yesu ndiye mpulumutsi. Kusemphana ndi ameneyi ndi kumachita zina, wasemphana ndi chipulumutso. Kulira kwa Paulo akuti chokhumba changa ndi pemphero langa nkuti Israeli apulumutsidwe, chifukwa adakakhala mchipembedzo koma osemphana ndi mpulumutsi. Inuyo mukhala bwa? Nkutheka ndikuyankhula ndi wanthu pano amene ali mu mpingo ndithu, amachita ndithu madongosolo a mpingo, namakakamira pa zimenezo, namajijilika pa zimenezo, koma chidziwitsa kuti ochita izi amafunika akhale olapa mtima, akhale olapa tchimo, akhale okhala ndi Yesu. Iwo ayisaka mbako za chimenezo, koma iwo amangochita zinthu mwinanso zoti anthu azingoziona. Yesuyo atamutaya kumbali, kuwalangiza kuti inu nkhani sudindo, nkhani ndi Yesu, koma simmene akaniramo. Iwo ngandiuze chiyani? Ine izi ndikuzidziwa. Inu mudziwa ziti? Mwafufuze ndi nthawi yotani imene mumakhala inuyo ndi baibulo lanu ndi kumaphunzira mawu a Mulungu, saphunziranso? Ndi nthawi yotalika bwanji imene mumadzipatulira tsiku ndi tsiku ndi kumayanjana ndi Ambuye mwakupemphera, sizichitikanso? Ndiye mukuti kupemphera kwanuko nkuti inu mapita kuchalichi pa tsiku lilokha. Ndi zimene Ambuye amafuna ndi zimenezi. Chokhumba changa ndi pemphero langa ndilakuti Israeli apulumutsidwe. Ndiye kuti Israeliyo ngakhala akudzitenga ngati ngopulumutsidwa kale, ngakhala akudzitenga ngati kuti akukhoza, koma Paulo akuti akaona, akuwaona kuti ngosadziwa ndipo ngosapulumutsidwa. Vuto ili ndipo ndi ngozi yayikulu yagona poti Israeli mwini wakeyo akudzitenga ngati kuti akukhoza, akudzitenga ngati kuti iye ngopulumutsidwa, akudzitenga ngati kuti zake zili bwino kale. Ngozi ili pamenepo konero, poma dzitenga ngati kuti iweyo uli mbali yabwino, koma chonsecho uli mbali yolakwika, chifukwa sumamva kukonzedwa ndipo suthandizika, popeza mwini wake umadzadzidwa ndi chikhulupiriro chakuti ukuchitazo, ukukhoza. Funso nkumati udazitenga kuti ukuchitazo? Masiku athu ano okondedwa, alipo anthu ena akungodziyenereza kuti ngauzimu, akungodzeneza kuti akutumikira, akungodzeneza kuti zawo zili bwino kale. Mwafufuze, mudazitenga kuti, mudaziyamba bwanji izizi? Kodi mawu a Mulungu amatero? Mupeza kuti akungoyendera uzimu wa maganizo wawo. Chokhumba cha mtima wanga ndi pemphero langa lakuti woterewanso
apulumutsidwe, amudziwe Yesu Kristo ona. Alipo anthu akulalikira za chuma, anthu achita bwino, anthu alemera. Kodi Yesu adadzafera kuti anthu alemera koma osapulumutsidwa? Paulo akuti chokhumba cha mtima wanga ndi pemphero langa lakuti Israeli apulumutsidwe, adziwe chipulumutso chimayenda bwanji, chidadzatani, ndipo zidakhala bwanji, ndipo munthu opulumutsidwayo amafunika kuti atani. Kudziwa kwa zimenezi nkofunika. Mwaiti zinafunika kuti munthu adzichepetse, kuti aphunzitsidwe zoyenerera. Chifukwa kuliponso nthawi zina kuphunzitsidwa koma zophunzitsidwazo zili zabodza ndi zopanda pake. Tazionapo ife zikuchitika. Paulo akunena mawu akuti ine tikuma ndiwachitira umboni kuti ndi achangu pa za mulunguzi, koma osati monga mwachidziwitso choyenera. Ngozi ili pamenepa. Kungochita zambuyezi mwaphuma mwauti nkenawo umakhala ali wojijilika, koma wosati monga mmene mwini wake Mulungu adayikira. Paulo akuwachitira umboni kuti ine ndimati nkawaona Aisraeliwa ndi anthu achangu kwambiri, amachawi, odzipereka, amachitachita pa zambuye, koma osati monga mwachidziwitso choyenera. Alipo anthu ena okondedwa amene akutangwanika kudziko kunoku ndi kumafika pomadzipereka ngati sembe ndithu pa zinthu zoti nzosapindulitsa, kumayenda ndithu kumakwera phiri, zokachita kuphiriko akuti kusonkhanitsa miyala nkumagenda Satana, kutopa nkutopa, kukwera phiri nkukwera phiri, kuchezera nkuchezera, zochita zake zikhala zimenezi. Kodi muti mkamarero nchiyani? Paulo akudandaula kuti ndi achitira umboni kukamba zachangu ali nacho, koma osati mwachidziwitso choyenera. Alipo anthu ambiri okundidwa akumatangwanika nkumachita zimene koma ino okundidwa ukawaona munthu akukhala ngati kuti akudzipereka, koma chimene akuchita chizikuonetsa ngati kuti sakudziwa chenicheni. Anthu okondedwa ndawaonapo ine akudzipereka, ineyo mtima wanga ukufunafuna utatumikira. Ufuna utatumikira chabwino, ndephunzani mawu a Mulungu si zimene zonso ya. Ndemutani ine ndireke ntchito, ndisangalatse Mulungu osati dziko lapansi. Kodi mwamvetsetsa bwino koma zimenezi mpaka natikuleka ntchito upanga resign? Ali ndi vana ofunika fizi, Mulungu adzadziwa yekha, Mulungu adziwa yekha. Ndikuyankhula pano okondedwa, adavutika akuvutika, vana kukanika kupita ku sukulu, sikuti bambo isa amagwira ntchito bwino, koma akuti uzimu udakhodzokera, adasiya pano amagwira maganyu lero kumavutika leroli, sadafunika kuti avutike, ati kudzipereka, ati kudzithira sembe, chidasowa pa mchidziwitso. Alipo wena sali babanja osati kuti Mulungu ngomanazi muna ngomanazi kazi, iwo akuti iwo ndi auzimu weniweni, sangacheza ndi munthu mokhazikika. Lero lino akupyerera mu mtima, kumakhala ngati kuti Mulungu yingwa nkhaza, koma chidasowa mchidziwitso. Ife ndife auzimu posayira pati dzipita kumwamba, dziko lidzitha ilili, and there is no reason ukhaso pabanja amene ali pabanja azithera mmalere. Ife tiziona lero lino akukula banja lonso akulifuna pano kuti ali kudzipereka, commitment ya mphamvu inde, koma yopanda nayo chidziwitso. Malemba amene lidzipereka timuyesa Ambuye, koma kupereka kwina kwa matamatama kutenga katundu yesa kuti tikampatsa Ambuye tiona zimene atichitire, nkuma ndephindu lake lili pati lotenga zonse kena kalikonse komwe kukapereka. Ati ife tikhala ndikumavutikanso pakomapo, ngongole nkumangokugulukira anthu nkumabwera kumadza kulondanso ni katundu wina, ndi kudzipereka kuti zichasowatu apa mchidziwitso apa. Ife tiyamba utumiki umene wadziwa ndi Ambuye mmene tidzichitira.
nderu munthu akuti ndi mtumiki wa mulungu omangodikiza chakudya m'makomo mwa anthu chifukwa iyeyo alibe mpolowera pena paliponse. Sadamfunse chauta kuti ndichite bwanji, kuti yayi Yehova sadatuma anthu opanda kena kalikonse, nenso wangondituma opanda kena kalikonse. Basi tumangodikiza m'makomo mwa anthu achoka khomo ilo apita khomo malo mokhaso dalitso mkuluyo wakhala chipinjo zovala zomachita kupempha mtsogolere ndi mati ndipemphe kunena kuti ngati mungandidalitsa ndi shati Ambuye akhoza kuonani. Kuti ndi mmene chauta mawu ake amanenera. Zuchitikatu zimene chakhumi kumachita kulonjerera kuchita kuyimba foni simunandione apa simundatere apa kumanyozetsanso dzina la Mulungu. Chasowa apa pakuchita kwa utumikiwa ndi chidziwitso. Zikhala chipweteko bwanji zinthuzi, chidziwitso nchimene chasowa. Tawerenga ndikuphunzira mawu a Mulungu. Kodi Mulungu akamanena mawu ake akuti chiyani? Tanthauzo la zimene akunena nchiyani? Osamangoduduka nazo kukhala ndi changu, koma opanda nacho chidziwitso chimakhala chipweteko. Siziyenda. Sizafunika kuzimvetsetsa izi, chifukwa mukangoduduka nazo zikubalirani mavuto, ndipo Mulungu yaoneke ngati osathandiza, aoneke ngati osasamala, aoneke ngati oyipa pamoyo wanu. Kungodzizima ndisala ineyo ndisala chakudya masiku 20, koma tikududuka nazo. Kodi mumadziwa kuti munthu akamasala kudya chimafurika nchiyani? Kodi munthu mumadziwa kuti munthu ali kuzimu komanso kuthupi? Kodi mumadziwa zimene achipatala amanena za thupi la munthu mmene limachitikira? Mukuzimvetsa kodi zimenezi? Ngati simungazimvetsa mudzipweteka, muvulala ndithu, chifukwa ngakhale timatsata malamulo a Mulungu pali zinanso zimene Mulungu adazikhazikitsa ku dziko kuno, ngati suzitsata zikuvuta. Ineyo basi ndiyendera uzimu okhaokhawo zosa sukulu zine iyayi sukulu yofunika ino iyayiso ine koma uzimu kumwamba kulibe chizungu, kumwamba kulibe. Lero li adayisiya sukuluyo, koma tu mmene akukulukurirapo alipo ina ake ndi ophunzira bwinobwino, anzeru bwinobwino, bwezi ali patali adapanga drop out ku sukulu akuti uzimu. Lero lilo alivuvumale kusowa zochitika. Mukadati mwaphunzira mpamenezo mukadantumikira Mulungu bwino kwambiri zedi. Chidasowa apa ndi chidziwitso. Zinazo ukhoza kandi ndi changu, ukhoza kandi kudzipereka, koma chidziwitso chikasowa zimabweretsa chipweteko zomwezi. Paulo akuti ndiwachitira umboni nda changu, koma mistake yawo alibe chidziwitso choyenera. Inunso okondedwa mukakhala achangu pa zauzimu koma wopanda chidziwitso choyenera, ndikuzani mphatso zisokonekera. Alipo ena ake nga mphatso ndizo za uneneri bwinobwino, za ulaliki bwinobwino, koma chidasowa nchidziwitso kuti akhoza kuchita nazo bwanji zimenezi. Apotoka nazo alibe ndi ulemu omwe, akamanenera amangonenerapo opanda ndi ulemu omwe opatsa munthu, alibe ndi discipline yomwe yakalalikiridwe, alibe zauzimu zamangochitapo yavi olokuvala kumene mmene valira kuti upa sangadzilemekeze mukuti mtumiki wa Mulungu. Chasowa apa ndi chidziwitso. Mukaonekera kugulu moti simungadzikonzekonzeko, basi chiphwene uko mukati ine ndi mtumiki wa Mulungu. Basi malemba anena kuti mwana wa Mulungu alibe pogona pake. Akondedwa muzimvetsa zimene Yesu amanena. Zayamba kukhala chipweteko izi, zikuoneka ngati kudzipereka ndithu inde, koma chasowa chidziwitso zibala chipweteko. Ndetamvetserani Pafesa mafira kuti pakuti sadziwa chilungamo cha chochera kwa Mulungu ndipo anafuna kukhazikitsa chawo. Mistake limakhala imene munthu ukati kuti wasamphana ndi chimene Mulungu amafuna kuti chidzichitikira, umayamba kuyikapo maganizo ako, umayamba kuyikapo zoganiza zako, andi zimene zimakuzunzako kwa iwe zimakhala ngati zomveka ndi zotsimikizika, koma zimakuvuta. Posafuna kugonjera zimene Mulungu anena umayikapo zako, ndipo zimenezi ndiye zimakuzunza. Andi ndimati ndichenjeze, alipo ambiri ameti kunamizira uzimu koma yeti ali maganizo athu popeza takanika kuzimvetsa kuti kuzimati chiyani. Izizi zazunza anthu ambiri, zayika anthu ochuluka m'mazunzo mu ukapolo. Zimenezi pokana kugonjera chimene Mulungu adayika umayamba kuyikapo zakozi zimakutengera kuphompho ndi kukupweteka.
dziwani Khristu Yesu ndiye mpulumutsi. Monga Paulo ali kunena, iyeyi adabwera m'malo mwa wina aliyense kudzampulumutsa. Chiyambi cha moyo wauzimu ndi kulandira Yesu Khristu kama Ambuye niputsa moyo wako. Ndipo Yesu akabwera mwa munthu amamuthandiza munthuyo kuti amvetsetse, adzichepetse makarakitala amwe a Yesu amamba kuonekera mwa iyeyo. Ndipo imodzi mwa iyo ndiye kukhala pansi ndi kuphunzira kudziwa zimatani moyo wauzimu, zimatani moyo wathupi. Zimatani zimenezi, chilungamo chake nchiyani, zimayenda motani, maprotokols a dziko lapansi amakhala bwanji. Ineyo pokhala ndilinso mdzikomo ndi chisomo chimene Ambuye wandipatsa, ndi uthenga umene Ambuye wandipatsa, ndi utumiki umene Ambuye wandipatsa, ndi gawo la kupemphera limene Mulungu wandipatsa, ndikhoza kukhala bwanji mmoyo umenewo. Chifukwa ndondomeko zinanso zimene timayendera mdziko muno adayika ndi Mulungu yemweyo. Mukazipanga bypass zimenezo, mukapeza nazo vuto, sizingayende. Pamene ndikumaliza, mvetseni okondedwa, moyo wauzimuyo umafunika chidziwitso choyenerera kuti mupewe kuzunzika. Alipo ambiri amene moyo wauzimuyo akukulukutika nawo, koma osati chifukwa choti watero nchauta, koma chifukwa chakusowa kwa chidziwitso kwawo kwapangitsa kuti asautsidwe ndi kumavutika. Lero lina akulira misonzi, akukhala moyo umene sadafunika kuti akhale chifukwa zina adasengera pa mgongo dzawalaka. Musakhale inu otero. Chonde dziperekeni kukuphunzira mawu a Mulungu moona mtima ndi mwachilungamo chonse, ndi kuyesa kudziwa zimachitika nchiyani, choona ndi choti ndikhoza kutsatira pa chipulumutso nchiyani, pa moyo wauzimu nchiyani, pamene tipemphera ndidzichita bwanji, nanga zimayenda bwanji. Zimene zinafuna muzimvetsetse bwino kwambiri zedi, chifukwa kwa amene sazimvetsa amayikapo maganizo awo, ndipo ndi maganizo awo anthu osati mawu a Mulungu amene ayika anthu ambiri mu ukapolo. Mundichita umboni, alipo ambiri amene ayikidwa mu ukapolo akusautsidwa. Lero zimadagwira zinaso si zimene mawu a Mulungu adanena, ndi zimene iwo adaganiza zikungowazunza. Akuonetsa ngati zauzimu zovuta, koma si choncho ayi, ayikapo malingaliro a anthu amene ngosapindulitsa. Ambuye akumasuleni pakusakasaka choonadi chimene chimamasula. Amen.